Huria ni Tuhan na hinolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tapasada rohatta martanya kita. Muliate hupasat tami tuho ali di bata nami na totong makahulong ingulu nami. Di bagasa tikyon neng taruli hami marhiti hiti hatam. Todim perbadia na madongani hami asa mangatusi hami di hatami. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Damang dainang hatani di bata nagabi jamita dihita di apala partikianon dienet maisan buku perpasalme bidu 5 mamukka maisan walu masoho sa tuai 10 tolu o mahata ni Tuhan. Alai yang guau sian gudang ni as ni roham sai bungotak kudo bagasmu marsoba dopak bagas ni habadiomi maka biariho ali Jehovah sai togu maau marhiti-hiti hati guramu ala niaka na mongonggo pau sai pahorno ma dalakmu di jolokku aidang pos roha di hata nasidai sai hamagua do tahi ni roha nasida di bagasan godung natalak do tolon nasidai di parladilak di do ia dilana torui mana sida ali di bata sai balho matahi ni roha nasidai abolok mana sida alahina diak ni pangalasan nasidai aido pakodo nasida maniga-niga sai malas ni roha masudi akka na marhaposa tuho sai marede manasida ro di saliling-liling na ala niyo dingamu nasida sai marolopolo mamidaho akka na holong roha di guarmu ay hodo ali Jehovah mamasu-masu na tigor marohai songo lobu-lobu do dihaliakoko asini rohami tuhibana ido yanggo pajahonna huria na hinolongan di bagasa tuhatta Yesus Kristus totu ragam doa kapangidoan natapatupa tu debata jalanan naing liano ni debata tu bagasang ulut taganuk marsada-sada alai jek do pangiduat tai dan satulup do lomoni rohani debata buasa busongoni disiala kapangiduat tai hulang papos tagas na di roha do pikirata huria ni Tuhan di bagasan hata ni debata nasa tuhita di apala partikianon di pasahat perpesalme do sadatangiang ni ibana tu debata jalatangiangi manangyakot asa totong di pasiding Jehovah ibana sianak kahajahaton na ditahin ya kahumaliang na maradapon ibana dos do tangiang ni patpasal menon songot tangiang na nejaron ni Tuhan Yesus na dibagasa di buku Matius bidu 5 padao mahami siya nakaparmar na damang dainang parpasalmen di bagasan parngulon na
ragam akka hamaolo, ragam akka hasusaan, jala ragam ng akka jolma na mabay marsa rohana. Alay di situasi di akka hamaolo nido, ro parpasalmen martangyang tu Jehova. Dido ibana di bagasan tangyang na alay yang guau sian gudang niya si roham say bungotak kudo bagasmo. Disadari parpasalmen do nang peibana di bagasan nak kasih taon alay gudang do asini rohani debata nasahat tu bagasan ngoluna. Jala dipakai bana do akka asini rohani debata nang jinalona lau marsoba tu debata. Panobana pinatupa di bana disima mangido ibana asa totong di pada debata sian ibana ragam na kahamao. Huria na inolonga di bagas sa tuata Yesus Kristus. Molo tapatudos parngulo ni parpasalmenon tu bagasa nguluta buhado. Molo dumar si taunok kita tasadari dope nago asini rohani debata tu bagasa nguluta. Manang nagawi fokus ta di tike marsi taunok kita holang si taunok ni sabit. Penderitaan itu mengalihkan perhatian kita, mengalihkan pikiran kita, mengalihkan fokus kita akan kebaikan Tuhan. Karena apa? Porsi yang kita berikan untuk menyelesaikan persoalan itu melebihi dari porsi yang seharusnya. Bahasa midoko melebihi porsi yang seharusnya. Magolas ni roha, lupa kasih ni roha ni debata, jelmago nang akaholo ni roha. Karena apa? Karena terlalu fokus terhadap masalah yang dihadapi. Tapi melalui firman ini kita mau diarahkan, kita mau diingatkan, ketika engkau dilanda persoalan dalam kehidupanmu, fokus utamamu tetap kepada Tuhan. Artinya, tetap libatkan Tuhan di dalam persoalan yang kau hadapi dalam kehidupanmu. Huria na inolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Dia tidak kon hata di Tuhan nodo. Na komalas roha do sudi akka na marapo satu iba. Isido na marapo satu debata. Imajul makana porsi. Isido na marapo satu debata. Imajul mana takas manada debata di bagasan ngoluna. Parpasan metakas ita debata. Di dalam maraposan ibadat tu debata. Buhay tamang inang di bagasan ngoluta sa sebenaryo. Takas dohi tamanada debata. Manang daw. Manang haporsyaw ta taringo panadot ta tu debata. Haporsyawn na sumanotto. Haporsyawn na hurang dangol-dangol sisilong. Alay marhite-hite hata di Tuhanon. Kita mau diingatkan. Yang pertama Bapak Ibu na parjolo sahali hobarto ujahan malas ni roha kajul mana porsia nanang dohonon na las ni roha dia kajul mana porsia ima di siala pangurupin di debata na totok sahat tu bagasan ngoluna las ni roha tadamang daina ikot taha porsia do diurupi debata do hita mana akka namasa di bagasan akka ngoluna. Holong ni roha ni debata na totom makaulogi hita marhite Yesus Kristus gabe ido gogotta la mangadopi akaragam ni hamaloni. Kenapa? Tidak ada masalah yang terlalu berat yang akan kita hadapi. Karena sesungguhnya masalah yang ada di dalam kehidupan kita itu masalah biasa. Songonay doko di buku di sada Korin bidusa pula 10 tului. Pangujuna somal do nama satu kita. Maka ketika kita berpikir masalah kita itu tidak terlalu berat,
maka di sana kita akan melihat segala kebaikan Tuhan. Nah jujur terjadi damang dainang na merasa duhita di bagasan nguluan. Saborak si taunot tasyak si taunot ni halak. Buasa na taberen akan nauringa sakita. Hape gudang dope paru kilon na tadupi uborak dope paru kilon ni na asik. Alin namang dainang. Hata ni Tuhanon tung masa takas paingotok kita. Sadatangiang na pinasahat ni parpesan memaradopon akan nama jahati bana. Na padua damang dainang. Alanau tangiang ni parpesan men tuak kajol mana iri tu bana. Na kita peko takas do botot na. Gudang do memang nang diparnguluton gudang na iri tu hita. Jele gudang do na jujur memata-matahi ngulutta. Jangan karena keirian orang, kedengkian orang, hujatan-hujatan orang menjadi itu melemahkan iman kita untuk maju ke depan. Tapi melalui kebenaran firman Tuhan ini malas roh dua kajol mana porsia. Iko pakyot tado saluk na nasa nadogi gabi ujahatta la malas ni roha. Lapatan na sa dia. Mono pe adong nama kosomi hita. Dada pamagon ha porsia tay. Alay justru na jol mana makosomi iko pakyot tado pajano ko dirita tu debata. Itu memacu semangat kita untuk semakin lebih baik. Biarkan dia iri dengan keiriannya. Tetapi jangan pernah matikan imanmu oleh karena keirian orang lain. Nah jujur amanginang. Hulang iri jol batu hita tertabalas do busenang iri. Bahkan ulang dipahata-hata jol mahita. Terjujuk do gaibi tababal ke suara tapahata-hata naka jol mamusena. Kecemburuan orang membatasi iman kita. Padahal sebenarnya tidak demikian Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Apa yang dilakukan oleh Kristus? Apakah ketika orang tidak percaya kepada dia, akhirnya dia memalingkan diri, tidak menyelamatkan kita? Tidak demikian. Ketika banyak orang tidak percaya kepada dia, meragukan kealahannya, meragukan kasih setianya, justru dia membuktikan lewat sebuah pengorbanan yang begitu luar biasa. Pengorbanan yang dilakukan oleh Yesus Kristus membungkam kuasa dosa itu sendiri. Kuasa iblis itu sendiri. Iblis itu tidak mampu lagi menghalanginya. Kuasa dosa itu dia taklukkan. Dia tetap maju sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Dia tembus segala pembatasan-pembatasan itu. Nah kita beda bang dengan ekosongon itu. Pasobu hamuna. Akahatani hala. Unang pola rado ti hamuna. Neko rado tatah porsyat taiko tetap do baju marado po debata. Karena yang kita imani adalah Yesus Kristus yang sudah menunjukkan contoh yang luar biasa bagi kita. Dia tetap maju, dia tetap melakukan keselamatan itu sekalipun dunia tidak menginginkan itu. Dunia berusaha menghempap keselamatan itu. Dunia berusaha menghambatnya. Dunia berusaha menggagalkannya. Tapi dia maju terus karena misi dia jelas bahwa dia datang ke dunia ini bukan untuk ditaklukkan dunia, tapi untuk menaklukkan dunia itu sendiri. Hurian yang nolong di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Na parpudi sahali sian hata ni Tuhano di bagasan ayat napa 10 tuluhoni takas do didok disi. Sebab engkaulah yang memberkati orang benar ya Tuhan. Di bahasa Batak, ai hudu ali jahuba mamasu-masu natigor marroha. Isi doa ke natigor marroha akajol mana porsea. Salu nahita na porsea tu Tuhan Yesus Kristus akajol mana natigor marroha do hita. Porsea mahita pasu ni debata nama saybulut ikos sahat do bagasang ulut. Alini abang dainang totok kita tigoro hatta mangoloy debata. Unang tersulat di hapor syokta asa miag debata di bagasang mulutta jela asa pasu hita hobar tu lomo ni rohani debata.
Amin martanya kita. Moliate Tuhan hupasa rohanami tuho. Di siala nunga taruli hami marhiti-hiti hatam. Moliate datamo Tuhan. Diajari ho hami akajul mana porsia. Asa malas ni roha di siala pa nguripyommu di bagasan ngolu nami. Moliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.